Primeiro-Ministro Tarumatan Ruak presta última homenagem ao saudoso Mahuno Bulerek Karatayanu. Primeiro-Ministro Tarumatan Ruak, honi esposa Isabel Ferreira, mais ou menos, e retuco valo liu minuto tolunras em Lima, hakat ba saudoso comandante Mahuno Bulerek Karatayanu, na residência e a Pantai Kelapa, honi presta homenagem nikus. Afuen fo homenagem nikus, sefi governo hateten, senti triste tebes, tamba Timor Leste lakon fundador na saung ida. Mai be sefi governo ne, fo coragem na fatim ba familia, atu força, honi bela ultrapassa, momento difícil ida ne. Ite lakon ite ne heroi da. Ko fundador ite ne nasaun ne. Tenen asan lak mon ne be te huso baman maroma so fatiman ne nia hori ko han lak sinia no siro te ne be baon maroma ne sore kundi me tau matan bai te sit ne be moris ata hatu ten over ne be siro sikala mazi te huso para ke sira kundi me fo forsa orazi ba familia no an sira kami no ansira walau no ansira mereka sira etan forsa per resistia situasi yang lebih difisil no todan ba sira nasan to make sir ne sori ovu to make sir ne sori tamba tene maun ne bukar nini es lolo mak mati Nabe ni memoria ni obra se perdura, se hela, se hanoin, husi zera samba zera samba. Ser ministro Meta Malik, no secretário Estado Jin, agora prepara comissões e museu. Depois se bahusi tau tempo balo henba, antes se telori ba fatinikus. Hafa info homenagem, primeiro-ministro Taur Matan Ruak Mos, bahare museum resistência. Nebe mak sei tau saudozu ne isin atu fo oportunidade de ba publiku sira bele visita atu fo ondra no valoriza saudozu ni ne kontribusion ba luta libertasaun nasional mak governo mos dekreta lutu nasional ho di hasai bandeira me haste i territorio nasional Timor Leste no iha misaun diplomatik e Timor nian Israelior durante lorontolo saudozu komandante Mahuno Bulerek Karatayanu ako tu is sestane mais ou menos tuku lima liu minutu tol nulu loro kraik i hospital nasional. Agustino da Costa, Ferdi Soares, GMN. Olá, que tal o like? Quero que te volte se gosta do vídeo e da né? Por comentário, quero que critica a nossa sugestão ruma. Não que tal o subscribe? Não há nem botão notificação. Até no né? E te volte se a levar lá com informação para você ame. Obrigada.